Si nataka kuambia watu wengine ya kwamba sisi si wafala, sisi si watoto. Nyinyi mmeshiba, mmejipanga mambo yenyu, mmekuwa watu wa ukabila, watu bila mpangilio, wa kujaribu kucheza kuchoma Kenya. Na kwa sababu nyinyi, you have free time, mlifukuzwa kazi, mlifutwa kazi, hauko kazi, you failed, you are fired. Unakuja hapa unatuita ati cousins. Tunakuambia sisi ni watu wa desturi, na sisi tunajua cousins wetu ni nani. We know who our cousins are. Na wewe si cousin wetu. Nyinyi hata kama ni watu wa kutoka Mount Kenya, sisi traditionally Wakamba, watu wa kutoka Mount Kenya si cousins, wanakuanga athoni, wanakuanga in-laws. Hiyo tunajua kutoka zamani. Usituchukulie ufala na madharau, sisi tuko na utamaduni wetu. Wakamba wanajua ya kwamba watu wa Mount Kenya na athonua, si ma cousins. Sasa unaturudiza hapo, unaitwa makazo, makazo kama unaongelesha watoto. We are not your cousins. Na sisi hata tuchukulie ujinga. Kwa hivyo huyu jamaa wa suti kombo ambiwa kwamba we are intelligent people, we have cultures, we have a tradition, na kwamba hiyo kitu anakunywa aachane nayo kwa sababu inampoteza na ametukosea sana, na atuombe msamaha. We are not their cousins. Yeah, you cannot call your in-laws cousins. Hiyo ni madharau, na amekuja Ukambani na amedharau kabila ya Wakamba sana, kututeremsha, kutuita cousins. Athoni maetwa cousins na tangu lini ukaita your in-law cousin? Hiyo ni madharau kubwa sana kabisa. Na tumwambia kwamba hata kama Kalonzo Musyoka amenyenyekea namna gani na anamwogopa Gachagua, amvute kando kidogo, amwambie, "Iye, yenda, we, endangi namna hiyo, endangi namna hiyo," si ndio? Sisi hatufuati hiyo mambo, hiyo madharau yake ndio alikuja Ukambani akasema hakuna kura tunaweza ongeza hapa. Wangapi wamekataa mambo ya ma cousins? Wamekataa ma cousins? Wamekataa ma cousins? Inueni kabisa watu waone. Ma cousins, si ndio? Ma cousins waende. Cousins waende wapi? Ma cousins waende wapi? Wale wamekataa ma cousins, nione mkono. Asante. Maendeleo na siasa ya political poverty strategy ya Gomwe na Veyeto tumekataa. Tumekataa. Ambia Kalonzo Musyoka tunamheshimu, lakini tumemwonea 18. Tumwone iye vaasa vaya. You can fool some of the people some of the time, but you cannot fool all the people all the time. Huwezi fanya kabila ya Wakamba ikuwe maskini, ati ndio wakuone wewe ndio mkombozi, ati wewe ndio utawainua, wewe ndio utawapeleka wakae maskini. Ai, by the way, hata nyumbani kwake, mahali mama yake amezikwa, mahali baba yake ametoka, mahali yeye alizaliwa, yani hata lami. Na umekuwa vice president, umekuwa assistant minister wa roads and public works, eti kwa sababu unataka wakae maskini ndio wakuone wewe peke yako ndio mkombozi. Hiyo tumekataa. Tumefunguka macho, si ndio? Siasa ya political poverty strategy, PPS, tumeionea mbali. Hii inaitwa Vomwe na Vayetwa, tendo mwĩa Kalonzo wa Musyoka, mheshimiwa, ninakuheshimu sana, lakini nĩvokololoa. Uye nanote kwenda hii, nĩvokololoa. Tio we, na Mũtũa nũkũmekĩwa nĩvokololoa. Na Ruto nũkũka, vololoa. Naomba tusimame tuombe. Asante sana, madam. Nimesikia vile mambo umeongea. Thank you very much. Thank you very much. Nimesikia juu ya dual carriageway, officer ameongea. Jagi pia mambo ya succession. Ye, ũmau wakwa, hata naitwa. Ena miaka mingi ũtiele kwĩtwa. Atiele miaka 20 yetu. No atwitie. Ta asyai makwa kĩla mũndũ. Asya mũũnda waku nũya kuma vaya nginya vaya. Kyaku nĩkĩya nginya vaya. Neeta mũndũ wa survey eka survey. Ũmau we thayũ, anenga kĩla mũndũ title yake. Ũmau watũtia, ndwaĩw'a kaũ kwitũ. Kĩla mũndũ e kyake. Akamba nĩkũlya tĩkũ. Mwaitũ kũlya mũsee, mwaĩe syana malĩ, wĩ thayũ. Na wĩtiona vala kwaku katia ĩlumaita. Tio we, wendee kĩndũ kĩĩ kya makwani vaa succession, succession teka nasyo. Tio we, ĩĩ. Nĩngũ wĩna syana ingĩ kũya nza sitesĩkĩe mũsee, vanga ka plot vandũ wasye ithi sikaĩthasya ala angĩ makoka. Tio we, ala matesĩkĩe makoka. Tio we, ĩĩ, tũvange andũ maitũ. Si ndio? Sawa sawa. Nimejibu hiyo. Hii Kisukioni 50,000 shillings. Hiyo nitaongea na madam, nitakupatia namba yangu, mniambie hiyo, mtume, mpeleke hiyo gari, pelekeni kwa mechanics ianze kutengenezwa, mimi nitalipia. Kama gavana ameshindwa, Kama gavana wa kaunti ameshindwa kutengeneza gari ambazo zilikuwa za kaunti zimepeanwa, mimi Mutua nitalipia. Nimesikia kuhusu pia Tala, ambao gari ya Tala Police Station na mengine. Niende kwa Asioni nikimalizia. Okay, kanda koke. Wangapi wanasema Ruto akuje? Wangapi wanasema Ruto akuje? Ruto akuje? Akuje Ukambani. Alete maendeleo. Ruto akuje maendeleo ya nani? Wale wanasema akuje maendeleo ya nani? Ruto ĩ, oko Kamba. Nĩw'o, nĩ kana tũmĩkamũe, tũmĩkamũe, tũmĩkamũe. Ĩla ũtie State House, eva akũne simũ asye andũ ame na wendo mwingĩ mũno, tũmane ingĩ syũke. Aya Mũkamba ĩkwatye. Tũmwe nĩvololoie. Si ndio? Mũkamba anasema nĩvololoie. Vololoie na mũkwati wewe. Ruto kĩtasi nĩwĩkie ata? Ruto kĩtasi nĩwĩkie ata? Wewe. Kuja hapo mbele. Sawa. Unasema Ruto nĩvololoie? Afanye nini? Akuje wapi? Unasema Ruto nĩvololoie, akuje Ukambani nini? Sawa sawa. Sawa sawa. Ruto oke, ti wewe. Ng'ombe sio kĩtikata. Ĩsyoka ĩngĩ, na ĩngĩ, na ĩngĩ. Wakwa. Wewe kiuchoka. Stima woka. Tiwe kwene serikali yuyu. Sindu isu neno kabila serikali enuke akapitia nasyo. Ni ati tuombe na bayetwe. Na titio tena kindu. Vitu ndio ni Nyanza na kuna kwingi. Auka. Fabian na ala angĩ nĩmokie. Nongwatya. Na wĩsĩ na matwaa kwa president mekala nthĩ. Aheshimiwa metasya kĩla kyoo vala maumĩte makũnĩwe kura. Ĩla president ũnokaa State House, na vanya mwĩa ũka ũmbanonĩ, ũkai State House. Mũkũlye president, lelũ wa Ũndonye Sabuk, mũle alea kũka. Waipa monthe makũnĩwe simu mewa woneka vau nũkwona. Nũndũ moka State House, manewa maendeeo, nĩ kwananga ĩla strategy ya political poverty strategy, PPS. Nongwatya? Balozi, thank you very much. I've heard what you've talked about. Bridge isu nĩ mĩsĩ, na I like the idea of empowerment. I'll work on that. Na I think mawĩa, ũvoo wa mawĩa ĩ, nyie nĩ vandũ ndonya ũmanthĩa andũ ma mawĩa ma mũingo nĩmo maingĩ mũno. Kwĩ nthĩ andũ mekwenda mawingo. Ve mwanake ũnookie ĩla na recruit ava Masakũ wĩtawa Samson Kitavi, aumĩte Kĩkambuanĩ, Kangundo. Yu nĩ ndeleva Dubai. Mũsaala wake ũteũtilwa koti, anengetwe vandũ va ũkoma na lĩu wa wĩanĩ, enũkasya 137,500 kĩla mũsaala wake. Nongwatya, mũingo kwĩ kyaũ? Kwĩ mawĩa. Nongwatya, nĩnambĩĩe program. Nĩnathi vaya Coast Province, nditatĩthya ũndũ Youth Fund matonya sponsor mũndũ. Nathi, yu nenda kũthi Western, na ĩndĩ ndomete vaa Ũkamba. Ina, ũndũ nĩ, ũndũ balozi waneena, nũndũ angĩ maneena, ngooka vaa Tala. Tũmbanie anake na eĩtu ma Tala. Ala me tayari, tũmanenge wĩa, na serikali ĩno ya Ruto, iimaĩvĩe ĩla service fee, iimaĩvĩe tikiti, mbesa syonthe nĩkĩtwe mbesa ĩ mũndũ. Mangwatya, na ĩndĩ wavika mũingo, wĩnewa laki ũmwe, kana nusu laki, ũkaĩvaa o mbola 20,000, 30, o myei 6, ĩla koti, ĩla loan ũnanengiwe, ũkatũnga ĩkanewa mũndũ ũngĩ. Mangwatya, ĩthe mũsyai waku ndũthĩnĩka. Kwa hivyo naomba kitu kimoja, mjipange na vitu mbili. Wasichana na wanaume, mjipange na vitu mbili. Moja ni passport. Passport. Nako nĩmantha kĩveti, no ũtataa ũndũ. Tiwe we, nĩmantha passport. Tiwo, mantha passport, wĩthe na passport. Kĩla kĩngĩ, eka kũnywa vangi. Nũndũ andũ metwaa vaya Dubai, ũkethwa nthakame nĩ ũsu yĩ vangi, ũkatũngwa. Vai nthĩ yenda andũ mena vangi. Nĩmew'a, nĩmew'a. I thank you, thank you very much. I think Madam spoke very well also.